Bawok gadang paja tu mah kaduo neh. Awak jatuah pai nye lai. Oh. Never stop, I'll get it if Lah paniang den main game ni tadi, kalah taruih, baa taruih ko. Kalah taruih, sinyal mangalah ni ko. Lah kalah main game baa caro leko. Kapalo den sasamak tu se, ka manga den leko. Kok pai awak ka tampek siapo, Abang Ral tu, awak sudah ndak tangguang jawab tanggo tu. Awak milang di kampuang. Mandok di bawah urang. Baa caro dek ko. Barito paja nan jatuah di kambia tu je, antah baa ko lah. Kok dapek ado amak ko diguguah je ladiang ko. Entahlah. Banyak masalah den di kampuang ko, bae lah lenong di kampuang ko moh ko. Iduik kan tangguang jawab iduik bang, tangah lai bang. Ayo urang boleh ko. Lah panek lah bajalan sari tadi. Lah taputan di kampuang sabalah. Duduak panek tu, dah panek tu. Kamar dek ko. Takah wana kalau indak batangguang jawab je. Paja tu tabaa carito dek ko. Ari ndak lo pitih lai. Pokok mintak urang ni. Cuma awak dek ko, kama dek ko. Tah batua-batua liak. Stres ni gilo dek ko. Kama den lai ko sorang ni jadi tu butang. Ndak ado bakawan den lai gara-gara bakasus ko den. Den takuik jo mak paja tu. Kama den lai ko. Kama den lai ko. Lalulah kamari ah. Eh, kacau paja batang mah. Tu kapanjek lah tu jelapak deh. Apo rai di kampuang tadi ko? Kok ka manjek kambia, mandai ni kambia lah. Macam tali ka pandaiannyo. Untuak kapanjek lah gadah, lah tajalapak. Gayah lo dulu pado kambia. Nan induak samai ndak lo tangguang jawab lah. Ko anak ko kini tabaa ko nasib ko. Alah siap proyek kambia tu ndak? Kama ka pai manjek kambia isuak lai ko? Ah, itulah. Sinan tu janah mah caliak ah. Caliak dulu nah. Caliak sinan dulu. Ah, tu sinan lah. Iyo. Nah. Alah. Astagfirullahaladzim. Bang, ya, ya, bang, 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 bang. Jauh, bang. Alah, alah. Bang, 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 bang. Alah, alah, lama kajuan lah. Nang hari itu dah. Ah. Iko ado tadi lo les ni ah. Caliak lalu. Sawah ah. Wah, sawah tu. Alah, iko. Saya lah, Wak, ah. Bang, bang, kacau, ya. Model itu kan, ah. Baca kau. Tu, bang, anu leh. Awak itu punyo awak. Iyo, kacau lah. Duduak je lah, awak siko lo, mari, mari. Nah, jalan, kira sebelah lo, kena apa soalnya? Baa kok babanduang bara, apo nak bapikia? Ah, iyo, masalah, masalah. Oh, no! Di ma lagi? Tadi Baral nak basobok jo awak, kok basobok Baral mungkin dapek pitih untuak barapo malam. Baca. Anu sikonyo, niang tu nak kamagiah den. Ande. Jangan lain nak main ko iyo tu niang. Lah iyo ado ni, telepon Baral ado nak, dah, Wak. Mana tu, eh? Ah, tu telepon Baral, bagus nak nomor. Eh, tinggal, Bang. Oh, ndia. Yo, ni bagi, bagi nama ni, eh. Ah, bisuak baru bagi. Ah, tu kok dah. Ah, yo, kesal, kesal. Ini main stres tu, mah. Oh, pikir pencarian lah 2 hari lah tu masuk. Masalah ado lah. Apo masalah? Patang manjek kambia. Dan carito lah ka diak ko, Baral tu, ah, disalamaik juo lapau lah. Anu urang, ha, patang manjek kambia. Jadi? Kambia panjek sanjo. Ha. Nyo tahu, tanyo batul lah. Ibo ah. Bicara dia nak arah. Ndak, yo, sapu urang. Manjek kambia kan? Kambia. Jadi lagi ado gaji. Tangan tu, gaji, nak gaji tu masalah lah. Ha, jadi? Ikan sanjo. Iyo. Aia ujan, takambia ko licin. Jadi? Lah sabik kan. Ya, besok aja. Besok aja, aja? Ya. Udah, udah. Ah, panjak lah, cok kan, macam tadi nya, cok kan. Ah, tu. Alun gayah kambia lai. Inyo nan gayah dulu. Inyo nan gayah dulu. Iyo. Tu baa jadi, eh? Kama lai, eh? Pinggang ai patah, bantuak ai takilok. Tu nak dorong mupek anda. Macam Indo Samang mana lagi? Oh, dah telepon tibo nyo. Sia Indo Samang? Parah tu, eh, bae kabur. Indo Samang sia? Izal. Oh, paja kuciang aia tu. Cuak tu mah tu. Ah, tu di mana ni, eh? Tapi jalan lagi. Ande, oh, ya. Dia lari, lari bana, ya? Inyo mancaliak nyo lari, urang lari lah. Tu nak duduk dah. Dak, tagapai nan, ya. Ondeh, ondeh. Udah pikir kini, Bang. Baca gue tu. Yo malang dah dapek ditulak, rumah dah. Iyo tu. Ande. Eh, namo bisuak, ah, jawab je lah deh. Tenang tu, kalau rumah mah, kalau ado karajo, bawa lah, mah. Ah, iyo. Nan jaleh si Jal tu, kalau ado beko barajaki, wak, awak tolong lah untuak ubek, so. Ah, tu. Ah. Iyo tu. Ado lah alasan mancaliak ka rumah, kan? Buliah nak mano-mano ajo, Bang, mikir si Jal, si anu tu dah. Si anu tadi tu? Si Bob. Si Bob tu. Iyo. Ande. Pernah pai mancaliak kambia jo anu, kan? Jarang mancaliak kambia jo awak je, eh, pamalai. Itu je bajago mah tu, lah sanjo, mancaliak kambia. Apo sakalua ajo karajonyo, Mak? Sakalua ajo karajonyo. Lah dijagoan ka rumah lo, baru bu jago. Awak dah ado karajo tu, pai. Iyo, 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 iyo. Itu dah, duduak lah sampiang Bang Ral. Ayo tu mah. Iyo. Enggak lamo tas, enggak lamo tas, nyak. Ah. Pokok dipatiak kan, ah. Lebih unjus deh lo. Lebih unjus nyak lo. Ah, iyo lamak sandari tu, eh. Ah, mantap lah. Mantap, mantap. Jadi si anu sama, eh. Si anu tadi tu, si siapa nama, eh? Si Zal tadi tu. Zal, Zal. Jo pai je lah, jo bisuak banyo. Hadiah mana nanya? Yo, mana lah kau? Iyolah. Untuk sama, apa lah dia bali ka tangah? Kambia bali ka Bangka nah. Iyo. Malang dah jauah lapau. Tu? Batulak jo teh talua aja sakalainyo. Oh, lah, sia-sia, sia-sia. Ancak banyak tu ya. Ah, iyo, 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 iyo. Pai jo, wah, anu samo si Badar. Gagah, wah, paetong padiah jo itu. Baa ka baa, anak buah ko salamaiknyo dulu. Oh, iyo. Okok pagi. Ah? Iyo, iyo. Pagi okok, lagi, ah, sarapan. Apo sarapan nak, eh? Apo mintak lagi tu? Apo mintak lagi nyo? Baa ka baa, yo. Woi, kanyang karajo, senang. Senang. Itu yang baru ku ndak. Awak susah. Alah, anak buah awak patah, ndak dicaliak, eh. Ini tantang ka dima ini? Di ladiang rumah, tu rumah. Lai. Oh, lai. Itu bawa si Bob tu kini. Itu, iyo. Dibawa si Bob tu, jalan bisuak karajo. Ado rezeki lah. Masuk masalah lo, ada sudah terkena taruih kan? Iyo, ado rezeki bisuak. Ah, kito bawaknyo ka ma Toboh. Toboh, yo, urang patah tulang tu lah. Iyo, untuang tibo sinan, cegak. Eh, aden dipakecek dari paja ko. Wih, pagunjiang ni, den. Manga paja ko den pagunjiang ni ko? Ah, ah, dak amuah ko ni ko. Anyo pernah lo, pernah lo. Ado pagunjiang kancang. Bawa paja ko mah. Anak model tu doh, duduaklah siko lu, ah. Dah, tenang. Tu, ado pagunjiang tadi, duduak, duduak, duduak. Apo salah apo, pagunjiang awak ni tadi ko, tu apo? Duduak siko lu. Apo salah apo ya? Panas lu. Pas panas, jangan dibawa duduak. Ah, apo salah, eh? Ah, masalah, ah, ayo lah, duduak siko lu, ah. Bapangai si Bob tadi. Bapangai apo? Yo, tadi tu, eh. Anak buah hak mah, nyo. Macam liak, yo, bah, tadi tu, eh, tu. Anak buah tu kecil lah tu. Jadi pakai utak tu. Alah, patah tu, bang, eh, pakai utak, bah, yo, deh. Iyo. Itulah, awak nak. Ni gara-gara tu, tu, bang, ah. Stres awak, deh. Kau utak-utak kampuang je, bang, di luar, deh. Awak takuik sarang induak ladiang ko, induak pegang. Itulah, Pan. Ah, caro dia tu. Wah. Bah, solusi dia tu. Cari, cari solusi lah. Alah, rapek. Jadi, mode ko je lah. Bisuak Bang Ral ko karajo samo awak. Ah, dah. Ah, batang ambiak tu samangan, anak buah dan, jadi samangan, jadi teliang. Nak mode tu dah, ku, tu ndak ba caro maubek, eh. Ku ndak ubek nah lah. Ah, kami, dek ado raso badosanak jo si Bob tu, eh. Ah, tu ditolong ajo, eh. Eh, ndak mode tu lah. Ah, urusan kalian soal, eh. Ah, nak masuak daka lah, dek bajalan. Ba, tu samang mode tu. Bang, tu mode sampai tadi kan? Oh, dia mande. Lah, kareh kapalo. Kareh kapalo. Baco boleh tu. Lah butak. Yo, yo, lah, nak urang lah mode tu kan, ah. Ah. Diajak mancaliak nyo lebih lagi. Oh, ndak. Yo, oh, bisa mancaliak yo batigo, bah. Ayo, dia pun nah, dia pun dana lo. Ah, nunggu dana lo. Nunggu dana lo, dicaliak sikit, kan. Caliak sikit. Bisa lebih, eh. Beko pakai caro beko si Zal tu ko diimbau leh, kan. Ah, inyo ndak semangat, bah. Iyo. Iyo. Tanggung jawab, kan inyo tanggung jawab, kan. Ah, iyo. Ah, tu, eh. Diajak iyo, bayar lagi. Bayar lagi. Ah, itulah. Ba, bali tu, tu. Nah, model tu dah Bang Ral jan pandai-pandai mano. Nah, kini ko kito pai ka kadai baa nyo. Mangopi lah kito dulu, dah tanang jiwa tu sinan. Iyo, nak, urang tadi, itu anak. Lah, eh, sandal polo. Eh, kok tingga? Kok. Kok. Kopi tadi kan malam ini si Zal tu. Malam pi di tu. Gila tapi tu. Dah model tu, ah. Cak caliak lu, nak. Caliak lu. Iyo, iyo, iyo. Dah tanang lu. Iyo lu tu mah. Iyo. Dah ngopi boleh kan? Awak lah ibo lu caliak, eh. Caliak lah lu. Aku mah. Kau mah. Jadi caliak lah lu. Caliak lah, Bang. Baa kabanyo, beka. Caliak lah, lah, lah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Caliak lu. Assalamualaikum. Mau kan kau? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masuak aja lah. Apa? Apa tu, Bob? Eh, dia duduk dulu. Aduh. Ibo bana jadi ya. Apa, Bob? Apa, Bob? Yo, barang. Bang? Iyo. Bang, kok sampai jatuah? Iyo tu aia sanjo tang rumah. Nah, jadi? Iyo, ajak abang ko tu pai manu, mamacik tali. Iyo. Tu kiro malang kecek urang mah. Hah? Jatuah. Iyo. Tu bali dicaliak di jalan tu. Mana ado sampai kini ah, ado dicaliak doh ah. Kok badan bisa manggai doh, sakik doh. Ibo, ibo bana je rumah. Entah iyo patang ko, baa. Ndak pai jo awak. Kok pai jo awak mah, baa ka baa lah. Baa lah, si Jal tu manyuruah mah. Tolong nyo ambiak aja, cek. Ha. Ujan ko masuak yo? Baa lai. Ujan tu. Be, kareh jo be mah, panjang jo, cek. Jadi dia abang tolong mamacik tali ah. Pas sampai ka aia sanjo je. Itulah sanjo kan. Sanjo ngabok jangan. Iyo. Aia siang hujan lah. Nah, berapa dia kan? Nan juragan itu menyesak no, si Zal tu. Patuihnya, patuihnya aja. Nah, tu dah punya ini. Ada di bawah jemur. Ada sebuah doang. Ada kau sebuah man. Tadi mau sebuah saya dua aja kemari. Iyo. Baca lagi. Baca WhatsApp ke barang. Caliak lah si Bob tu dulu, baa keadaan eh. Ada lagi. Nanti di bawah siko dah. Ada doang. Manyangua dalam mata iduang nampak doh kamar. Itu lama tu ndak lama tu muko sebuah je si Temok je si Dedek tu lah. Dia caliak bikin lo tu kan. Namo dia tu doh. Kalau bisa ditahan sahari bisuak, insyaallah kami bawa ka Toboh bisuak lah. Pai-pai baubek. Baa ka baa lah. Yo kami ibo lo mah. Berarti kandak. Ah, iyo tu mah. Ah, iyo tu mah. Lebih bisa cegak capek kan, ah, sawo-sawo liak. Bisa pai jo awak dah. Ah, iyo. Cari buat karajo liak, ya. Buat karajo liak. Oh, juragan yang tu dibuang habis sana tu. Dicampak bana tu doh. Ayo kami baliak dulu deh. Bisuak kami bawa, insyaallah lah. Kalau di sehat deh, kami bawa kami ka Toboh deh. Alah, pai lah. Ah, baliak lah. Bisuak kalau Toboh ni si Jal tu ada gang ni lah. Ndak usah ya, pai jo, eh. Aja, Bang. Salah, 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 deh. Ah, assalamualaikum. Assalamualaikum. Mancanggih aja bedanya. Ado buah tangan je tu. Buah bubuhan dah nya. Pokok ado lo kadoa. Iyo. Malang nasib. Yeah. Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now, I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home. On my own, in the zone, that's the only way I know. Feeling low, about to blow back up. Here I won't ever let the doubt creep in. Gotta pop a couple more aspirin. I don't think I'll ever let you in. Easier to break it off best friends. I don't really understand myself. I don't really understand, need help. I don't wanna be left on the shelf. Couldn't even hear me if I yelled.